Vinaka. Ni sa bula vinaka. Au tu ena ka vinaka nikua meu veikidavaki vei keda taucoko sara. Taumada na vosa ni veikidavaki vei rau na noda vulagi tokai, rau tiko rawa ena yakavi nikua. Marama mataqali, Mrs Sainimili Nabou, ena koro vakaturaga o Dromuna mai Kaba, ena tikina o Bau ena yasana o Tailevu, na nona yavusa Naitodua. Kei na turaga na wekaqu, Mr Sitiveni Rabuka, mai na koro o Drekeniwai, ena tikina o Cakaudrove, ena yavusa o Navatu. Au tu ena yakavi nikua meu veikidavaki ena vuku ni soqosoqo kawa iTaukei kei keda na Vola Kawa Bula ena vanua lomani o Viti. Sa da mai vakaitikotiko ena vanua o Aotearoa. Ena vuku ni macawa eda lako curuma kei na vakananumi, na kena vosataki, kena maroroi, na kena vakamareqeti na noda vosataka na noda vosa vakaitaukei se na vosa vakaviti. Au tu tale ga meu veikidavaki kei na veimatanitu vakaturaga vakavanua na noda vanua lomani o Viti. Matanitu vakaturaga o Burebasaga, Wanwan Marabale Vunivalu, Roko Tui Dreketi. Matanitu veiwekani, veiwekani qaqa na Tovata. Kei na noqu matanitu lomani, matanitu o Kubuna, vua na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Da vakavinavinakataka na Kalou me vaka na vosa nei Paula e cavuta na nona ivola, tukuna o koya, dou reki tiko ga ena vuku ni Turaga. Au kaya dou reki tiko ga. Au kila da lako curuma e dua na loma ni macawa da vakavinavinakataka ni vanua e kauti keda mai kina na Kalou, meda mai veiqaravi kina ena sega ni kauta laivi na noda kawa iTaukei kei na noda kai Viti. Ka da tu ena dua ni lesu ni sala, takoso ni sala, meda vakananumi ni vanua e lutu kina na noda ivicovico, ka semati keda kei na vanua e tu kina na meda kei na keda. E tu kina na noda kawa bula kei na ka eda kilai kina na noda kawa mai na noda veiyavusa vakaturaga. Au sa vakatulewa meu veikidavaki ena yakavi nikua, ni sa bula vinaka mai, yakavi talei, yakavi totoka. Eda mai tu e dua na vanua eda vulagi kina, ni sega ni kauta laivi na noda kai Viti kei na noda iTaukei. Meda na dau maroroya, meda na dau vakamareqeta, meda na dau karona na noda vosa, baleta ni tu kina na kena itovo kei na kena ivakarau, ka vakasulumi ena vakarokoroko kei na veilomani kei na veidokai, me rokovi ka vakacerecerei kina na Kalou. Au tu me veikidavaki ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu kemudrau na vulagi dokai na tiko rawa ena yakavi nikua. Vei ira na luveda era na vosa tiko ena yakavi nikua, keimami sa nuitaka ni na marautaka na nomuni vakaitavi ena yakavi vinaka edaidai. Au na kerea ni na tomani tiko na noda soqoni. Kevaka era ni dua ga na noda sere me na qai caba e dua na masu ni bera ni na vakuri sara tiko yani na noda soqoni ena yakavi nikua. Kerea ga meda tu cake. Vinaka, na qai kerea ga na turaga na italatala, kerea na mai tekivu na soqo na noda masu. Na kerea meda sa qarava na Kalou ena masu. Let us pray. Kemuni na Kalou levu na Tamai keimami vakalomalagi. Kalou bula, Kalou sa tiko, Kalou sa bula ka tiko vata kei keimami. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi nikua. Ni dua na gauna ko ni vakauti keimami lesu tale kina ki na yavu ni neimami bula, na yavu tu ni neimami bula vakaviti. Keimami tiko vakananuma na neimami vosa. Sa dina ni ra yali yasai keimami na kena veiulunivanua, kena veitoba, na draki ni bula vakavanua, na kena yaca buli, na itikotiko mai valelevu. Keimami sa mai tiko ena dua na vanua keimami vulagi kina. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ni rawa tiko vei keimami me keimami rai lesu ena yakavi nikua ena veivuke ni matanitu, ena veivuke ni tabacakacaka ni veiqaravi ena wasa Pasifika, me keimami vakananuma ena yakavi nikua na neimami vosa. Mai vakavinavinaka tale tu ga ni sa ra cadra mai na luvemuni era tiko ena yakavi nikua na Kalou, me ra mai qito ena qito vinaka, vakayalo vinaka, ena vakanananu kei na vakatuburi ena nodra bula, kena teivaki na neimami vosa na kawa iTaukei mai Viti. Keimami sa mai bula ena vanua oqo. Keimami sa masulaka na nodra bula ena vakaitavi ena yakavi saka edaidai. Vakalougatataka na nodra bula. Sa kakua wale ga ni dua na ka ni yakavi ga oqo. Ia me sa ka ni veisiga ni mataka na nodra totoca, mosita ena vutu ni yalodra na veika bibi me baleta na yavu tu ni neimami bula. Nanuma na ratou bula na turaga ni lewa, na marama ni lewa ena veisisivi oqo. Keimami sa nuitaka saka na Kalou ni na tubu tu na veivakavulici kei na veivakadusimaki, veivakadodonutaki, na sala me rawa vakavinaka kina na Kalou, me mai bulataki ena qele vulagi keimami sa qele, keimami sa mai bula kina oqo na Kalou. Na veika e baleta na neimami vanua lomani o Viti. Keimami sa masulaka vei kemuni ena yakavi edaidai, ni yalo ni vakalougatataka, sobura tu na draki, draki vinaka ni kena vakabulabulataki na nomuni vosa ena neimami bula ena yakavi nikua. Keimami sa cuva ka masu ka cabora vei kemuni ena yakavi edaidai na ituvatuva, nodra bula kece sara ena vakaitavi kina. Ena yacamuni Jisu ga na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu. Ni bera ga niu na tomana ena kena vakaraitaki ga vei keda na ituvatuva ni veika eso eda na qarava ena yakavi nikua. Au kila ni na rairai yaga meu na vakamacalataki au mada. Na yacaqu o Viliame Temo Ratusega, au gone turaga ni koro na Cavanadi, ena yanuyanu o Gau, ena tikina o Vanuaso, ena yasana o Lomaiviti. Au vakawati sara na yanuyanu o Namuka ena yatu Lau. Na noqu ika na saqa se na vilu. Na noqu kau na wi. Na noqu manumanu na toto. Kevaka ena so na sega ni kila na toto, au na vakamacalataka mada na manumanu qo na toto. Kila ni dau ji caracara na mati. Ni da dau keda na tu ena veikorokoro, ji caracara na mati. Ni o na gole ina dela ni mati, o na raica eso na qari, vaka na qariqari lalai, era dui kalakala, duidui roka. Ra manumanu rairai vinaka. Dua neimami cakacaka na tubu mai na koro na vakatoboka na manumanu qo. Ia au sega ni kila tiko ni neitou manumanu na manumanu qo na toto. Ia au vakavinavinakataka ni da tiko na yakavi nikua. Me vaka au sa cavuta oti, sa yawa o Viti. Na vanua eda vola kawa bula kina. Tu kina na keda kei na meda. Au na via yavutaka ena vosa ni Vola Tabu me na yavutaki kina na noda soqo ena yakavi nikua. Tukuna vaqo na vosa ni Vola Tabu: Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Sa Kalou ko koya na Vosa. Eda sa mai tu ena vanua vulagi vaka-Aotearoa, ka na sega ni kauta laivi vei keda na noda iTaukei se na noda kai Viti. Ni da sucu ka kunekunetaki, e dau tiko na vicovico na ka e semati keda vei tinada. Ka vakatokai na vicovico, ka ra dau qai kotiva se musuka na vuniwai se na nasi ena gauna sa vakasucu kina e dua na marama. Na noda vicovico e semati keda ki na vanua eda vola kawa bula kina. Baleta ni ra kana ka gunu kina na tamada kei na tinada, ka da vakani kina na ketei tinada. Me yacova na gauna ni vakasucu. Ni sa kotivi oti, sa qai dau biu lesu tale. Ena nodra vakasama na tubuda, me buluti ena qele, se viritaki ena waitui, me semati keda tiko ga kei na vanua eda vola kawa bula kina. Kevaka eda mai sucu ena vanua vaka-Aotearoa se vanua o Niusiladi, e sega ni kauta laivi na nomu semati iko mo iTaukei se kai Viti. Baleta na nodrau bula na nomu itubutubu, na tinada kei na tamada, e semati ki na noda veikoro, ki na noda veiyavutu, ka tei koto kina na noda ivicovico, ka semati keda ki na vanua eda kilai kina, ka tu kina na kena, na keda kei na meda, ka tu kina na nomu kau, ka tu kina na nomu yavutu. Au vakavinavinakataka ni vakarautaka na Kalou e dua na gauna ena vanua eda sa mai vulagi kina, meda vakanananu lesu ki na vanua eda sema bula kina, ka tu kina na ka e baleti keda. Na noda vosa, ka vakasulumi na kena itovo, ka vakasulumi na kena ivakarau, me rawa ni da bula, meda tubu cake, meda dua na kai Viti se dua na kawa iTaukei. Ia edaidai na kena siga ni noda vakananuma na bibi ni noda vosataka na noda vosa, na kena maroroi, na kena vaqaqacotaki, kei na kena vakabulabulataki na noda vosataka, baleta oqori na keda italanoa. Au nuitaka na yakavi nikua ni ra na tiko na luveda me ra na tukuni kataka vei keda na veika e baleta na noda vosa. Sa rairai yaga ena vanua eda sa mai vulagi kina, ni da na dau semati keda. Vakavinaka ki na vanua o Viti, ki na vanua eda vola kawa bula kina, ena noda vosa. Na noda vosataka ena veisiga, na noda bulataka ena veisiga, baleta ni vakasulumi tu ena vakarokoroko kei na itovo kei na loloma dina. Ni tiko na vulagi dokai, ra tiko na nona vulagi dokai, ni tiko na itokani mai na veimatanitu vanua vakaturaga, sa vakatulou saka tiko ki na kena veimatanilawa vakaturaga. Na vuku na yakavi nikua eda mai tiko meda vakarorogo, na yakavi nikua sa nuitaka ni da na marautaka na veika e vakarautaka na Kalou me baleti keda. Kila ratou tiko tale ga na Ministry of Pacific People, ratou tiko rawa na yakavi nikua, da vakavinavinakataka ni nona veivakarautaki na Kalou ena vukudra na luveda era sa dabe tiko na yakavi edaidai, era na tukuni kataka vei keda me ra na vakabulabulataki tiko na kena maroroi na noda vosa vakavanua vakaitaukei. Sa na tomani sara tiko na noda soqoni, na ituvatuva ga ni noda veiqaravi na yakavi nikua. Ni oti ga oqo sa na soli sara tiko na kena vakayacori na inaki ni noda tiko na yakavi nikua, ena noda rogoca tiko na vosa mai vei ira na luveda. Ena rua tiko na iwasewase ni vosa na yakavi nikua, oya mai na yabaki 5 ki na yabaki 12. Eratou na qai tarava tiko yani na wasewase ni vosa mai na yabaki 13 me yacova na yabaki 16. Ni na oti na gauna ni vosa, sa na dua tale tiko na sere. Sa na qai soli sara tiko na gauna vei rau na noda vulagi dokai, o rau na dau ni lewa tiko na yakavi nikua, me rau na qai vakatulewa ka vakamacalataka vei keda se cava rau sa nanuma ena vuku ni itavi era sa vakaitavitaki kina na gone, na luveda, ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka, au kila ni sa na tomani sara tiko na noda soqoni. Au sa veikidavaki tiko vei kemuni na noda, o ni qai yaco tiko mai, veikidavaki tiko na bula vinaka kei na marau. Kila ni da marautaka na tiko na yakavi nikua, da marautaka ni da wili me da kai Viti, da vakatokai me da kai Viti. Da vosataka na kena vosa. Eda tiko na kena yakavi edaidai me da vakananuma tiko na vanua eda vola kawa bula kina, kei na kena maroroi na kena vosa kei na kena itovo. Sa vakabula tiko ena vuku ni lotu, ena vuku ni soqosoqo ni kawa iTaukei e Viti, Aotearoa. Vakavinavinakataki ni da tiko vakalevulevu ena yakavi nikua. Kila sa na soli sara tiko na gauna vei ira na luveda me sa na tekivutaki sara tiko na noda rogoca na nodra itavi ena yakavi nikua. Sa na tekivu tiko ga mai vei Matavesi, ka ratou sa dabe tiko ga qo na gone yalewa, na ituvatuva ratou sa dabe tiko kina qo. Sa i koya tale ga na ituvatuva eratou na vakaitavi kina ena yakavi vinaka nikua. Vinaka. Bula, na yacamu ko Semiasi Siliraga, Siliraga, sili tiko e Wailala. Ni luvetovu e Fagaiva, Mataraga, Mataraga. Bula vinaka, na yacaqu ko Henrietta Matavesi. Na noqu serekali. Au gone yalewa ni Moturiki e Ciri ko Tovolekati, Ovalau, Lomaiviti. Sa vuna kei Uluibau e vakasakiti, isa oilei na noqu Moturiki. Era dikeva, era kaya tamata lelevu, era kune rawa. Au koto ravita na koro liu taumada ra e vakamoturiki. Au kila e matata, vinaka vakalevu. Vinaka, ni sa tiko na vulagi dokai ni vosota. Rau na veitacini rau sa qai vosa oti qo. O Seniasi Matavesi kei Henrietta Matavesi. Rau gone yalewa ni Moturiki. Rau veitacini na gone tarava ena vakarau vosa vei keda, Filimoni Kolinisau, e gone ni Namuka. Ena yatu Lau. Mai Fili. Ni sa bula vinaka, na yacaqu ko Filimoni Ciwaciwa Kolinisau, mai sa yabaki 8. Au gone ni Namuka, ena tikina ko Kabara, ena yasana ko Lau. Au vasu ki Saieke Gau, ena yasana ko Lomaiviti. Na noqu kau na vono, na noqu ika na matusa. Na noqu manumanu na namu. Sa macawa. Vinaka vakalevu Fili. Na noda vosa tarava, Adi Ulu Matavesi, gone yalewa ni Moturiki. Mai Adi Ulu. Bula vinaka, na yacaqu ko Adi Ulu Matavesi. Na noqu vosa. Au gone ni Viti dina sara, kau kilai ena noqu vosa au vosataka. E vakaduiduitaki au mai vei ira na veimatatamata, ko Viti lomani na noqu vanua vinaka. Na noqu vosa e ka vakamareqeti, lagati ena sere, tukuni me kotori. Kauta voli na itukutuku mai na koloni. Me maroroi na noda vosa ki na senitueri. Ai tatau vei keda nikua, vosa vakaviti mo ni nanuma. Kua ni volitaki ki na gauna, na noda vosa itovo me bulabula. Vinaka Adi Ulu, noda daunivosa tarava, Denise Sito, na gone yalewa ni Namuka. Denise. Bula vinaka, na yacaqu ko Bernice J. Sito, au gone yalewa ni Namuka e Lau, ena mataqali na Mataisau, ena itokatoka ko Botolu, ena yavusa ko Namuka, ena tikina ko Kabara, ena yasana ko Lau. Na tamaqu ko Fotu Waqabaca, na tinaqu ko Vuli Waqabaca. Me vaka niu gone yalewa ni Namuka e Lau, na noqu cavuti na seni vono, na noqu kau na vono, na noqu ika na matusa, na noqu manumanu na namu. Au sa kalasi 5, au vuli tiko e Halsey Drive Primary School, au vakatikotiko e Lynfield. Koi au saka. Me vakabulabulataki, vakamareqeti, ka Qaqacautaki na noda vosa vakaviti. Kemuni saka turaga kei na marama, au gadreva meda bulataka na noda vosa vakaviti. Na iulutaga ni macawa ni vosa vakaviti oqo. Na noda vosa sa vaka me yali vakamalua yani. Ena iveiveisau lelevu sa tara na noda vuravura. Au kerea meda vakayagataka na noda vosa ena siga nikua. Ni da vakayagataka donu na noda vosa, keda na veitatataya na kei maroroya ki vei ira na noda kawa ena siga ni mataka. Au vakamamasu me bula na noda vosa ena kena vakamareqeti matua. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu Bernice, na noda daunivosa ka tarava, Pio Kolinisau, gone yalewa tale ga ni Namuka. Vinaka. Ni sa tiko saka kemuni na noqu caba, kemuni keimami. Ni sa tiko saka kemuni na dauniveilewai, kemuni na caba, kei kemuni na noqu itokani. Na noqu ulutaga nikua na vakabulabulataki ni noda vosa na iTaukei. Me tokaruataka tale na vakabulabulataki ni noda vosa na iTaukei. E noda yawa vakamareqeti na iTaukei sa ikoya na noda vosa kei na noda itovo. Ia sa vaka me sa seyavu yani vakamalua ena noda loma ni vuvale, vakabibi vei keda eda sa biuta mai na noda vanua ka sa da mai tiko tudei ena vanua vulagi oqo e Aotearoa. Na cava eda rawa ni cakava meda vakabulabulataka kina na noda vosa? Matai, meda saga me sa tiki tu ni noda bula ena veisiga na noda vosataka tiko na noda vosa ka vakabibi ena gauna ni veivosaki ena loma ni vuvale. Karua, meda tuvai eso na ituvatuva ena loma ni lotu se ena loma ni yasa ni koro, me dau qaravi kina na kena vulici na noda vosa kei na noda itovo. Au vakabauta ni yaga vei ira na itubutubu me ra dau veivakauqeti tiko vei ira na luvedra ena kena bibi ni kilai na noda vosa. Ni oti ni ya, na veika kece ga sa tekivu saka ga mai vale. E rau kei na qasenivuli levu ko Ta kei Na. Kevaka e rau sa sega ni vosataka tiko na itubutubu se dauniveisusu na noda vosa na iTaukei, e sa na dravusa kulukulu sara me ra vosataka ko ira na gone. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu Pewa. Noda ni bera ni tucake mai na noda daunivosa ka tarava. Na yabaki 11 ni bera ni da qai tosotaki yani kei iratou na yabaki 13. Au kerea me na qai dua toka na noda sere vakavanua. Meda na laga ni bera ni da na qai tucake yani vei ira na yabaki 13 me yacova na yabaki 16. Vei kemuni na noda ni se qai yaco tiko mai, sa vakasavui tiko ga yani na vakabula kei na vakavinavinaka. Ni da mai tiko na yakavi nikua, au kila ni yakavi talei. Yakavi e semati keda vakavoleka sara ki na noda vanua. Dua na ka levu na ni da mai sota mada ga vakaveiwekani, vakaiviti, vakaitaukei. E rawa ni da mai veiraici, eda kila ni sema ni noda veiwekani. Au sa kerea toka ga me na qai vakarau toka dua na sere vakavanua ni na vosa oti ga o noda daunivosa ka tarava. Mika Vave, na cauravou ni Vanuabalavu mai na Yatu Lau. Kerea me qai vakarau toka na sere ni oti ga na vosa qo, kevaka qai dua toka na sere vakavanua. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu ko Mikaele Levaci Vave. A gone ni Sawana, Vanuabalavu, Lau. Na noqu ika na ikaletai, na noqu manumanu na manu tabu, na noqu kawa na heilala. Na noqu ulutaga ena bogi nikua sa i koya na kena vakamareqeti na vosa vakaviti. A taro, a cava na vosa? Vei au, na vosa e vakatudei ni veitalanoa, veitaratara, vakalewe ni vanua se mataqali tamata vata. A cava na vosa vakaviti? Na vosa vakaviti e tukuni ni noqu vuvale, koro, vanua kei na matanitu au cavutu mai kina. Na noqu vosa e iyau talei ni vanua au vola ka au bula kina. E yaga kina vei au ni meu kila na vosataka tekivu mai vale kei na soqosoqo vakaviti au lewena. Niu reki se marautaka dua noqu iyau talei, au na vakamareqeta me kakua ni guilecavi yali se vakacacani. E ni guilecavi yali, guilecavi yali se vakacacani. E vuli bibi kina vei au na ulutaga oqo, baleta e noqu vosa au na kilai tani kina. Vinaka vakalevu na vakarogo mai e noqu takitaki lailai. Vinaka vakalevu Mika. Au sa kerea kevaka e rawa ni da tu cake me dua mada na noda sere vakavanua. Rawa ni da sau toka. Vinaka sara vakalevu, au kila ni da marautaka tiko na veivosa sa rogo rawa vei keda. Na ulutaga, maroroya, vakamareqeta, vaqaqacotaka na vosa vakaitaukei se na vosa vakaviti. Kevaka eda raici keda ena vuravura eda bula kina, kei na veika kece sara e tu kina, na veika kece ga o raica rawa e matamu, e cakava na tamata e lelawakataki ena vakanananu, ena tatadra kei na vakasama. Ia e qai vakavotukanataki ena vosa. Era na sega ni rawa ni basika se laurai na veika eda raica ni buli, se tara, se tuvai, vakavo ni sa vosataki na kena vosa. Ena sega ni rawa ni tukuni na vakanananu ni dua na tamata, se na nona vakasama, se na nona rai, se na nona tatadra, me yacova ni sa vosataki na kena vosa. Ni vosataki na kena vosa, e yavala na kena cakacaka, na kena liga, na kena yava, na kena vakasama, kei na nona kena veitauriligataki, me yacova ni vakavotukanataki na vakasama, se na vakanananu, se na tatadra. E vakavotukanataki ena gauna e sa vosataki kina na vosa me qai kilai. Nikua eda tiko na kena siga, na kena macawa. Na nomu kaiviti, na nomu itaukei, na nomu vosa. Na nomu itovo, na nomu vosa. Na nomu bula, na nomu vosa. E vakaduiduitaki iko mai vei ira na matatamata kece ga. Ena vanua eda tu kina, eda bula veimaliwai voli, na noda vosa e tukuni keda, e vakaisulutaki keda, e vakaraitaki keda. Ka na dau tukuni vata kei na kena itovo, kei na kena vakarokoroko, kei na kena itovo, kei na kena ivakarau. Ena gauna e vosataki kina na vosa. Na vosa e taudonu, e coriti vakamatau, ka vakaisulutaki vakavinaka. Ena dau basika kina na bula, ena basika kina na vakacegu, ena basika kina na loloma. Ia nikua na kena siga, maroroya na nomu vosa vakaviti. Taqomaka, vakamareqeta, karona. Baleta ni oqori na kemu italanoa, na kemu itukuni, na nomu vanua, na kemu kakana, na kemu wai, memu wai, ka semati iko bula ki na vanua e biu tiko keda kina na Kalou, ka vakatokai kina me da itaukei se da kaiviti. Sa na dewa sara yani na noda rogo vosa mai vei ira na yabaki 12 me yacova na yabaki 16. Na noda daunivosa ka tarava. Amena Matavesi. Gone turaga ni Macuata na wekaqu qo. Ena qai vakamacalataka ga na nona koro. Vinaka. Bula re, na yacaqu Amena Wanibu, koro Naduri Macuata, qo koro ni vasu, Walitua, Walitua, Tailevu, noqu manumanu na lulu, noqu ika na vonu, noqu kau na vesi. Na vale tau, Amena Matavesi. Na noda daunivosa ka tarava, Aisake Kolinisau, na cauravou tale ga ni Namuka. Mai na sala vakaturaga mai. Ni sa bula vinaka, na yacaqu ko Waisake Kanavakalou Kalainisa. Au sa yabaki 12. Au cavutu mai na koro ko Namuka e Lau. Ena tikina ko Kabara ena yasana ko Lau. Au vasu ena koro ko Saieke mai na yanuyanu ko Gau ena yasana ko Lomaiviti. Na noqu kau na vono, na noqu ika na matusa, na noqu manumanu na namu, na noqu tokatoka ko Toyovu, na noqu mataqali ko Nasoia. Sa malo. Vinaka vakalevu Aisake. Na noda daunivosa ka tarava, Salailagi Kolinisau, na ga ni Aisake ga mai na yanuyanu ni vakaturaga o Namuka, na Yatu Lau. Ni tiko sobu saka na turaga ni lewa, kemuni na neimami tubutubu, na dau ni veisusu kei kemuni na noqu icaba. Na yacaqu ko Salailagi Talei Kolinisau, au sa qai yabaki 14, kei na noda ulutaga edaidai, na vakabulabulataki, vaqaqacotaki, kei na vakamareqeti ni itovo kei na vosa vakaviti. Ka dre ka tubu na noqu wakatu mai na yanuyanu ko Namuka-i-Lau, ena tikina ko Kabara, ena yasana ko Lau. Ka drodro na mequ wai ni sucu mai na yanuyanu ko Gau, ena koro ko Saueke, ena yasana ko Lomaiviti. Na tamaqu e vasu sara ki na yanuyanu Ciri Yawa mai na Ono-i-Lau, ena koro ko Lovoni. Kei na tinaqu e vasu ena koro vakaturaga ko Navutu, ena tikina ko Navuakece, ena yasana ko Naitasiri. Au a sucu ka tubu cake ena sauka ni koro levu ko Suva ena ika-11 ni June, 2009. Au a rawa ni kaya niu kalougata ni ratou se bula kece tu ko noqu tua kei noqu pu, noqu tutu kei na noqu bubu. Taumada na tikina bibi au via vakaraitaka, oya na noda kilai keda vakavinaka kei na keda isema ena veiyasai Viti. Oqo e vakabulabulataka na noda kila na veikilai vakaveiwekani ka koto vata kei na kena vakamareqeti na itovo vakaitaukei ena noda Viti. Sa dodonu kina vei keda eda sa mai tu vakavulagi e vanua tani, meda bulataka ga tiko ga na noda itovo, na noda ivakarau kei na vosa eda kilai tani kina na kawa iTaukei. Na vakabulabulataki ni noda vosa, meda vosataka tiko ga na vosa vakaviti ena loma ni matavuvale, ka me tarai cake kina na noda kila ka. Meu tinia, meu kakua sara ni cakitaka na nodra iotioti na noqu qase. Meu na dau cibitaka tiko ga ni koi au e dau na kai Viti botoboto. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu Salailagi, na noda daunivosa ka tarava, Losalini Matavesi, mai na yasana vakaturaga Macuata. Ni sa tiko saka na vulagi dokai kei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai. Meu sa bula re, na yacaqu o Losalini Tinaimasi Matavesi. Au na gone yalewa ni Naduri, tikina o Macuata, yasana o Macuata. Au vasu i Wailotua, tikina o Wainibuka, yasana o Tailevu. Noqu mataqali o Nukubalavu, noqu tokatoka o Mataricagi, noqu yavusa o Caumatalevu, noqu manumanu na Lulu, noqu ika na Vonu, noqu kau na Vesi, noqu tutu vakavanua na Soturaga. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Losalini. Sa vo tiko ga e rua na noda daunivosa na yakavi nikua. Na vosa ka tarava o Leba Grace, gone yalewa ni Gau. Na qai mai vakamacalataki koya ga vakavinaka ni sa duri. Okay. Na vosa vakaviti, na kemu italanoa. E bulia na nomu itovo ka maroroya na bula vakarokoroko kei na loloma dina. Ni sa tiko saka na vulagi dokai, kemuni na itubutubu kei kemuni na noqu itokani. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu ga o Lema Grace Ratusiaga, au gone yalewa ni Nacavanadi, ena yanuyanu ko Gau, ena yasana ko Lomaiviti. Na noqu tokatoka o Naburuse, ena mataqali o Naulana, ena yavusa ko Navitilevu. Au vasari ki na yanuyanu ko Namuka-i-Lau, mai na yatu Lau. Na noqu kau na wi, na noqu ika na saqa se vilu, na noqu manumanu na toto. Koya saka. Na noda ulutaga, na vakabulabulataki, vakamareqeti, kei na vakaqaqacotaki ni vosa vakaviti. E rui ka bibi na noda vosataka na vosa ni noda vanua, se vosa vakaviti, na vanua eda sucu ka volai ka bula kina. Ni da na kilai ena vosa eda vosataka, ka na dau tukuni keda na vanua eda bula se veiqaravi kina. Na noda vosataka vakawasoma ena veigauna, na noda vosa e gaunisala vinaka ka rawarawa duadua ni noda vakaqaqacotaka, vakamareqeta ka maroroya na vosa vakaviti. Au a kunekunetaki ka sucu me gone lewe iTaukei se kaiviti. E lewa vakalou vei au ki vei ira na noqu itubutubu ka sa dodonu me bulataka na kena itovo ka vosataka na kena vosa. E dua dina ka vakaloloma na kena sa yali vakarawarawa ena noda bula, vuvale se itikotiko na vosa dina vakaviti. Ka sa vaka me curumi uciwai kina na noda itovo kei na kena vosa. E sautu ka vakaisulutaki vakamatau sara vakavinaka na noda vosa vakaviti me vakasucuma na itovo vinaka ena vakarokoroko, yalomalua, veinanumi, veimaroroi, veivakavulici kei na loloma dina. E uto tu ni noda vosa vakaviti na keda itukutuku se italanoa. Ka tukuni keda mai na veimatatamata eda bula vata kaya. Ni dau tuvai ka caruti vakamatau na veivosa me cavuti me veidonuya kei na kena gauna, ena dau solia na vakacegu, na bolebole, na vakarorogo, na vakarokoroko kei na loloma dina. Na noda maroroya se mareqeta na noda vosa ena dau vakasucuma na kena maroroi ka karoni na keda itovo kei na vakarokoroko. Se mani vakacava sara na vanua eda veitosoyaki kina ka vakatokai mai na noda itikotiko, ena dau tu ka basika na noda itovo rakorako mai na kena dau vakayagataki se vosataki tiko ga na noda vosa vakaitaukei se vakaviti. Na noda vosa vakaviti e semati keda bula tu ki na noda koro, tokatoka, mataqali, yavusa, qele, koro, tikina, yasana kei na qoliqoli. Ka tuvai se toqai tu kina vakamatata na noda kawa bula meda vakatokai kina meda kaiviti. Maroroya vinaka na vosa vakaviti. Sa vaka na siri na saku na kena sa seyavu ka yali vakatotolo sara tiko na noda vosa. Au vakabauta ni sa kena gauna vinaka oqo meda maroroya, vakabulabulataka ka yadrava na kena vosataki ena loma sara ga ni veivuvale, veitikotiko se noda veisoqoni na noda vosa. Mera vakavulici na gone meda vosataka sara tiko ga e vale ni bera nida kalawa yani ki tuba ena vuravura vulagi eda sa kacivi meda veiqaravi se vuli kina. Me vosataki sara tiko ga mai vale. Ni sa yali se mate ga na noda vosa, ena seyavu ka yali vata kaya na kena tovo kei na vakarokoroko. Maroroya, vakamareqeta ka vakaqaqacotaka na vosataki ni noda vosa se vosa vakaviti. Ka ni na dau tukuni keda ka vakasulumi keda tale ga ena kena itovo. Vosataka tiko ga mo rawa ni maroroya ka karona vata kei na kena itovo kei na kemu itukutuku. Vinaka. Ni sa tiko saka na vulagi dokai, kemuni na itubutubu kei kemuni na noqu itokani. Dua toka ga na noqu cau lekaleka me baleta na noda ulutaga ena yakavi vinaka nikua, sa vakasaka kena levu. Vinaka vakalevu Leba, kila ni noda iotioti ni vosa na yakavi nikua. Conrad Sito, na cauravou ni Namuka mai na Yatu Lau. Conrad. Na vakabulabulataki, vakamareqeti kei na kena vaqaqacotaki na noda vosa. Meu tokaruataka tale. Na vakabulabulataki, vakamareqeti kei na vaqaqacotaki ni noda vosa. A ikau ni noqu vosa. Ni sa bula vinaka saka na neimami vulagi dokai kei na wekaqu ena yakavi nikua. Na yacaqu o Conrad Ryan Sito. Au gone tagane ni koro ko Namuka i Lau, ena tikina ko Kabara, ena yasana ko Lau. Na noqu tokatoka ko Botolu. Na tamaqu ko Fotu Waqabaca. Na tinaqu ko Vuli Waqabaca. Ko yau saka. Au vakatulou saka ki vei kemuni na vakatulewa tiko na veisisivi vosa ena bogi nikua. Au gadreva me bau cau tale ga ena soli vakasama ena kena nanumi me vakabulabulataki, vakamareqeti kei na vaqaqacotaki ni vosa vakaviti. Ka vakabibi vei keda sa mai vakatikotiko e Aotearoa Niusiladi. Na vosa vakaviti na ivakadei ka itukuni taumada ni vanua eda gole mai kina. Ni cavuti na noda vosa ka vakasulumi vata kaya mai na kena itovo, bula kei na kena ivalavala, e bokoca na buka ni lomatarotaro kei na duidui ni sa semati keda vakatotolo sara na noda vosa. Ni da digo vakatitobu saka ki na loma ni noda vosa, e rawa mani saka tu kina na veivosa tale eso ka vakaduiduitaki keda mai na noda veiyavu saka vakaturaga. Oqo me vaka na noda veikoro, tikina kei na noda veiyasana. Ka dui tu ga na vosa era vakayagataki kina. Ni dau vakayagataki na dui veivosa saka oqo, ena tukuni keda e vei na noda koro, tikina kei na noda yasana. Sa na duguca sara tale ga na noda liaci keda kei na noda sema ki vei ira na veitabani, veitauvutaki, veitabuki, veivakarokorokotaki vakavanua, kei na vuqa tale ena rawa ni da tomitomi mai ni da rogoca na vosa. Sa na yaga sara kina edaidai ki vei keda na luvei Viti, me da kila ka maroroya matua na noda vosa, ka me da tubu cake kina. Kakua ni soro, se beca, se vakasuka ena noda vakayagataka na noda vosa ena qele vulagi eda sa mai bula saka kina oqo. Ni tubu cake na basulawa vakasinaiti ni vale veivesu, vakasamusamutaki ni bula ena kena vakayagataki, na waigaga ni veivakamatenitaki ena gauna edaidai, sa dusia na kena sa yali na noda kilai keda kei na yavu vakamareqeti ni bula e a soli me noda. Ni da sa sega ni kilai keda, eda sa vakayalia vaka kina na noda veiwekani, veirokorokovi, veimaroroi, veivakaturagataki, veivakaliuci kei na noda kila na noda yavu tu. Sa na qai yawa kalia sara kina na noda maroroya na noda vakabauta vakayavu. Meu sa cavuta saka e dua na kena ivakaraitaki. Ni talei yani se vosa na turaga ni liuliu ni yavusa, era sa dui kila sara tu na masi ni nodra vanua, na nodra itavi ki valelevu. Era sega tale ga ni vakavulici kina, sa tiko mai na lewa ena loma vakatatabu sa tau oti mai koya. Na noda itovo era vitakoto na noda vosa, me bulataki kina na dina ni noda vosa. E tu saka o ira na vanua veiwekani ka ra veitabuki tu ena kakana. Era sa dui kila tu ga ko cei e kena. Oqo saka na vutuniyau ni vakavuvuli ka tu ena loma ni noda itovo kei na noda vosa. Au sa kerea meu sa na mai suka saka eke. Isa, kemuni na neimami tubutubu, ni yalovinaka, ni bulataka mada vei keimami na dina levu oqo, Me rawa ni keimami kakua ni calata na kalougata ni neimami kai Viti kei na kena idivi. Ki vei kemuni saka na tuakaqu kei na taciqu, eda sa vakacalai ka mai muri sese ena vuku ni veika vakalivaliva kei na veisau eda sa mai ciqoma vakatotolo sara ka suguraka mai ko gauna. Isa, eda sa bokoca kina na mana ni liga ka vola koto ena dela ni noda gauna, na sautu kei na qaqaco ni noda tu vata na veisiga ni mataka e yavutaki tu ena noda kilai keda ka maroroi keda me vakabulabulataki, vakamareqeti kei na vaqaqacotaki ni noda vosa. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu Conrad. Kila ni sa i koya na itavi vosa vei keda na yakavi nikua. Au gadreva mada ga meda na vakaraitaka na noda vakavinavinaka levu vei ira na luveda. Na noda vakaraitaka na yakavi nikua. Au via sota na vakavinavinaka vei keda na tiko rawa meda mai vakarorogo. Vinaka vakalevu na yaco mai. Vinaka vakalevu na mai tokoni ira tiko na luveda. Au sa na sega ni taura vakabalavu na gauna. Sa na soli sara tiko vei rau na dauniyalewa. Ia ni bera na dua tale mada na noda sere. Na qai kerei naita kevaka e rawa ni dua tale mada na noda sere. Me na vakabulabula da marautaka tiko na soqo na yakavi nikua. Koya siba sara ni siba. Vinaka vakalevu na sere. Cila na vula mai noqu vanua. Tolu. Ni cila na vula mai. Vinaka, au kila ni rau vakarau tiko mai na noda vulagi. Kila ni da vakavinavinakataka na yakavi nikua. Me vaka tiko na vosa ni Kalou, sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava na Kalou. Ena vanua sa da mai tu vulagi kina. Kila ni sega ni sevu vei keda na vanua eda vola ka bula kina, eda sema kina. Na vanua era bole mate kina na tukada kei na buda. Solia kina na nodra bula. Ni rawa ni da vakatokai me da kai Viti. Sa soli sara tiko na gauna vei rau na vulagi. Ena oti tale tiko ga na nodrau gauna na vulagi kei na veitikina bera ni vakacavari tiko na noda soqo. Sa na qai kerei tiko ga me da na lagata vata na noda sere ni vanua, na national anthem. Ena laga tiko e liu na kena vakaviti. Na qai laga na kena vakavavalagi. Ni na bera ni na qai vakacabori tale tiko na masu mai vua na turaga ni talatala. Me na tini kina na noda soqoni ena yakavi nikua. Ka soli sara tiko na gauna vei rau na noda vulagi. Vinaka, sa tiko na talatala ni valenilotu lomani qo i Okaladi. Au vakavinavinakataka ni ratou nanuma na komiti me ratou sureti au meu vakaitavi. Au sega ni kacivi au meu vulagi. Au vakavinavinakataka niu nanumi meu mai vakaitavi vei ira na gone, ko ira na keda isosomi. Meu tukuni au mada vakalekaleka. O yau na yacaqu o Senimili Sara Nabou, au marama ni Dromuna mai Kaba, kei tale ga na neitou veiwekani mai Kabara. Me vaka ni da tukuna tiko nikua na noda vosa o keda, noda kilai keda, noda kila tale ga na noda isema ni veiwekani. Au vakavinavinaka kina ni au gole meu sureti mai, au sega ni vulagi vei iratou na wekaqu. Noqu yavusa o Naitodua, na neitou ika na vai, na neitou kau na utu, na neitou manumanu na lulu. Au tiko i ke, au vakawati vua na turaga ni Naigani, mai Batiki, Lomaiviti. Nodratou wanikau na logologo ko taba toka qo i na noqu kovu. Kei na ibe ratou dau kilai tani kina mai Batiki na vakanivilivili. Au dara toka qo na kena isulu. Sulu digitaka tale ga me roka vakatoka qo baleta ni da vakananuma tiko nikua na Fiji Day. Na vakatoka qo. Ia au mai vakaitavi tiko nikua ena noqu, o yau tiko vakavuli, na noqu gole mai qo. Na noqu ulutaga ni ka au mai vulica, na vakadidike me baleti ira na nodra vuli na gone iTaukei, na Indigenous Fijian understanding of learning and teaching in the Taukei case study. Ya na, koya e bibi kina vei au na noqu mai vakaitavi ke. Au digitaka kina meu tiko i ke na gauna qo baleta ni noqu ulutaga e tu vakavinaka sara ga na ka ra vakotaki kina na gone qo. Koya au mai taura toka kina vakalekaleka nomuni gauna. Au vinakata tale ga meu vakamacalataka ga na ka era tukuna vei keda na noda isolisoli nikua. Au marau vakalevu. Vakavinavinakataka vakalevu na nomudou nanuma na komiti me qaravi na itavi bibi qo. Language. Me vaka sa tukuni oti, o keda na iTaukei, na noda ivosa na iTaukei, na vosa vakaviti. Ya na noda kilai keda, na noda identity. Au rogoca tiko, marautaka, au kerea mai vei sista me dua na ka me keirau ni vaqaqacataka vei ira na gone, me ra kila na nodra kau, ra kila na vanua era cavutu mai kina, nodra yavusa, nodra tikina, na vanua era sema kina vasu, na vanua e sucu mai kina, na vanua e drodro mai kina na wai ni sucu. Me vaka ni tukuni tiko edaidai na vicovico, noda umbilical cord, it's called in English, that connects the mother to the child. And that is very important in the life of a child, that we do undervalue this time. And that's what I'm learning. The more I'm studying it, the more it's connecting me to the reality of who you are. If you don't know who you are, you are lost. So, vakavinavinakataka vei kemuni na gone, you are all winners today. You are all winners. E? Au marautaki kemudou mai Kabara. E, vinaka na kemudou irairai. Kemuni kece na gone ni tiko qo, e? Vakavinavinakataka na veika, veivosa kece dou sa tukuna nikua. E bolei kina na neimami bula na itubutubu, ko ra dabe tiko na nomudou na kei nomudou ta. E, vakavinavinakataka na veika kece sa dou tukuna nikua. I think three, e tolu ga na ka au via summarize tiko kina na ka ra sa mai tukuna na gone vei kedatou. Tou tiko qo kedatou na qase, kedatou na bubu, na nana, vei kedatou mai vuli, na ka era tukuna na gone. Qo e dua na taba ni vuli vou. E sa qaravi mai na gauna qo na noda, kena vakaperitania, to listen to the voices of our children. Baleta na noda tubu cake mai o keda na gone qo, e dua na generation duatani, e generation mai ni se vakarorogo. Ia, na ka eda sa kila, na veiveisau ni vuravura, na nomu rawa ni moica na luvemu me vakarorogo sa tiko sara ga na ligamu. You, the adults. And many times we look down on our children. We don't listen to their narratives. Today, nikua, era sa mai tukuna vei kedatou, vei keda na qase, e dua na ka bibi. And we have to take it seriously. Baleta na ka dina taucoko era sa tukuna tiko, sa yali tiko mai, sa vaka e siri na sako na noda vosa. E, qu mai tiko qo i New Zealand, au tiko mai na 2017, 2018 mai Wellington. Ka vata tale ga vaqo e dau vakayacori. Ia dua na ka ga, ni o kemuni ni na sigi vulagi keda qo i Aotearoa, na ka sa yaco tiko vei ira na Maori. Ia o kedatou, tou vakavinavinaka ni tou se bera ni yacova na gauna ya. Io, kevaka na generation qo, tou na makubudatou, na luvedatou qo, me tou sa vaqaqacotaka sara ga na vosa qo. Baleta na vosa vakavavalagi e karua ni noda vosa. English is our second language. Vernacular is our mother tongue. So kena ibalebale, na ka qo ena yaco tiko vei keda na iTaukei, au a qasenivuli vakalailai. Ni da veivakavulici tiko, o keda na gone iTaukei, da na struggle toka mada ga me da tara na vosa ya, da na qai interpret-taka na noda vosa, me da qai saga na cava kena vosa vakaviti, e. Koya e bibi kina, e tukuna tale ga na daunivakadidike, na ivola e sa volai, those who teach their children in their mother tongue, they excel. Raici iratou ga mai Korea, mai Japani, nodra curriculum e caka tu ga va na nodra vosa. Where are they now? E? Da raica vaya, da raica vaya na vosa. O ratou mai Samoa, ratou, au vakabauta Samoa, Toga, ratou emphasize-taka tiko na nodratou vosa ga me caka kina na curriculum. Au via tauca na gauna qo meu tukuna kina ga so na veivakararamataki me vukei keda. Ni keda se berabera me da toso na noda rua na ka e bibi, na nomu vakadeitaka tiko vei ira na luvemu. O cei o ira? Mo kilai keda, me da kilai keda tiko. That's your identity. E, na matabose kei vuravura e yacana tu na UNRIP, United Nations for Indigenous Peoples. That is, e, na lawa levu ko e kovuca na noda bula na taukei ni vanua, e dua ga na vanua. Me da kila tiko, dua se qai oti ga qo na nona vakadidike ni Indigenous Fijian Cultural mai Viti, na yabaki qo. Na nona volavola, e vola o koya na indigenous population, we are getting like dinosaurs. Na statistics i vuravura. Me da kila tiko na kawa iTaukei ya, dua na truth levu ya. So, o keda sa le lailai tiko mai. Kena ibalebale, e bolei keda me da kila na ka eda vakamareqeta, which is our language. That defines you. That's your identity, e? Au vinakata meu kovuca ga kina na inaki ni macawa oqo. Inaki ni macawa oqo e ni tukuni tiko na kena ulutaga, ulutaga mada na ulutaga ni macawa oqo. Me vakabulabulataki, vakamareqeti, vakaqaqacotaki na vosa vakaviti. E, Me vakabulabulataki, vaqaqacotaki na vosa vakaviti. Baleta na cava? Dua vei ira na gone qo a define taka na vosa vakaviti. Cava na vosa vakaviti, noqu tagane? Dua a define taka. Who define the word na vosa? O cei na vosa? Ko tale mada, noqu tagane. Wilika, wilika tale mada, wilika tale mada vei keimami na children, keimami na qase, keimami tiko qo, keimami sega ni kila tiko na definition ni vosa. Na vosa vakaviti. Io. Wilika tale mada, noqu tagane. Na cava na vosa vakaviti? Na vosa vakaviti e tukuni ni nomu vuvale, koro, vanua kei na matanitu o cavutu mai kina. Emeni. Vinaka vakalevu. A sara ga na vosa. Na vosa e tukuni iko. Ko tukuni tiko vei ira na, when you know your identity, you know who you are. O kila tale ga na nomu isema, na vanua o sema kina, o vasu kina, o vasu i Kiva, o kila tiko na isema i kea. O kila na noqu ni veitauvutaki. Niu dau lako i Vanua Levu, niu lai caka vasokomuni tukutuku. Rawarawa sara na noqu cakava na vakadidike, baleta ni noqu tauvu, rawa ni vosataki ira, rawa ni rawarawa na noqu curu ina koro. Caka oti ga na sevusevu, sa kilai koya na koro, oi, o tau. Rawarawa sara, ya na veiwekani. Vaka tale ga kina ni da gole mai Aotearoa, da kila noda veiwekani, da kila na sema noqu mataqali, turaga mataqali, kila o ratou mai Vanua Levu noqu tau, kila o ratou na noqu veiwekani mai Ono, mai Kabara. O via vakadeitaka tiko ga e tolu na ka ke rawa ni da vulica, ena ka sara mai vakavulica vei keda na gone. Matai ya na nomu kilai iko, e? Se na kena vosa vakaperitania, your identity. Your identity speaks for yourself. Me vaka sa tukuna o koya. The language is the modem. Na noda vosa vakaviti ko e semai keda me kilai kina o cei o yau. Au gole mai vei, au vakawati vei, o ratou na luvequ, eratou qo, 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 eratou vasu i vei. Ratou na kila tale ga ni ra lai vakawati tale na luvequ. Sa dua tale na sema ka oya. Sa qai tava tiko na vuvai. So keda na ka na iTaukei, eda sega, we are not an island. Ni dua ga keitou a tekivu ga o yau e va na luvequ. Qo sa rua tale na noqu in-laws. So I have two more daughters and two more sons-in-law. So sa levu na kawa, sa qai tiko ira na makubuqu, ni ra vakawati tale na makubuqu, na sema tale, ko dua e vakawati Vanuabalavu, dua vakawati Wainibuka, sa sema sara tu ga ya, ya na noda veiwekani. So, ni da mai tiko qo i Aotearoa, keda tiko vakavulagi. O keda vulagi tiko ga na vanua ya. O keda tou kece na tiko qo, e tou mai tiko vulagi ga i Aotearoa. E vaka ga sa tukuna oti o mataqali, noda tou vicovico se tiko ga mai. E tiko mai kea baleta o ira na noda kawa, we give credit to them. Baleta ke sega o ira, e sega ni da tiko qo, e. So, au vinakata tiko ga me da sema na tolu na ka ulutaga ya ko era vakavulici kedatou kina na luvedatou na siga nikua, na matai, na vosa e vakaveiwekanitaki keda. Karua, na nomu kilai iko, se na noda kilai keda. Vata kei na ka bibi duadua na noda sema ni veiwekani, e? Veiwekani cake, veiwekani across. Au dau advocate taka tu qo baleta ke o sega ni kila tiko na nomu position taki iko i cake, ena dredre tale ga kina na nomu lako across, lako sara vei ira na gone. Me vaka ra tukuna tiko na gone qo, na tekivu ni vosa me tekivu sara ga mai vale. Vei keda na itubutubu, vei keda na tubutubu tu, keda sa kilai keda. Au vakavinavinakataka vakalevu na bogi nikua. Niu talei vei au, niu raici rau na gone ni Kabara totoka qo, ni rau mai vosa tu. Raica mada qo, rau vosa tu ena vosa vakaviti, totoka tu. Keu a sega ni kilai talatala e liu, se keu a tiko mai dua na vanua, au kila, ai, rau beka na gone qo, io rau gone ni Kabara, rau sa matai vinaka na vosa. Io, o cei e cakava ya, e tekivu tiko mai vale. So vakavinavinakataka kina, vakavinavinakataka Radini na nomuni veisusu. Au marautaka na niu tiko i ke, na mai vakacavara ga kina na ka au via summarize taka kina mo vakavinavinakataki ira na gone. Vakavinavinaka vakalevu kemuni na gone. Ni high five mada vei kemuni yadudua. High five. High five, everybody. High five. Vinaka, au via mai toka tu ga kina na gauna oqo, meu via Tinia ga se mo summarize taka na cava sara mai vakavulici ira kina na luveda. So tale tu ga na veivakararamataki ga ena vuku ni vuli se vuku ni ulutaga na bogi nikua, sa vakatoka ya na kena levu. Na tukuna na veitarataravi ni Naka. Ia, ni bula na turaga kei na marama. Vakamacalataki au mada, na yacaqu o Sitiveni Ligamamada Cagarabuka. Au gone ni Drakiniwai, Navatu, Cakaudrove. Noqu mataqali o Vuniwai, noqu tokatoka na Cakadrau, noqu Saravatu. Vasu i Tuboula kei Balau, noqu manumanu na Belo, noqu ika na Dabe, noqu kau na Vesi, noqu senikau na Lagatai. Ni bula. Dou vosota, au sa na vosa vavalagi vei iratou na nodatou isolisoli, me rawa ni ratou kila na ka tou tukuna. Children, bula vinaka. I don't know how you guys did it, but I'm really nervous right now. But I think you guys did a marvelous job in your presentations today. Yeah, I don't think a sheet of paper is even good enough to measure the effort and the time that you've put in today. For us to give you a rating or a ranking, I don't think that's fair, because just by being present and the performance and the time and effort you've put in today is not even, ratings won't do it any justice, because you've, like my Tausai said, you're all winners today. Yeah, but it's a competition. Unfortunately, I hate this part where I have to give people, children rankings, because, yeah, I know most of you had prepared, spent hours memorizing your speeches, and a lot of you were really good with your pronunciations, your ability to link together your facts. Just to let you know how you were rated today. So we had five criteria. First was your introduction. Most of you came out with your cavuti vakavanua, which is your village, yeah, your fish, your animal. So you got points for that. The quality and use of your voice, how clear you were when you were speaking, your expressiveness, yeah, your confidence, body language, and the content of your delivery today. Yeah, like I mentioned before, these scores are just here for the technicality of things. If we could, we'd give everybody full marks. But this is the ranking for the junior category. We haven't even filled in the certificates because we really thought it was unfair to put positions and names. But for your participation, we will fill your names in later and give it to you after that. In junior category, third place, Pewa Kolinisau. Pewa had 45 out of 50 in her delivery today. Junior category, primary, second place, Adi Ulu Matavesi. Adi Ulu had 45.5 out of 50. It was very close, second and third, just 0.5 points separating them. And our winner for junior category, scoring a total of 46 out of 50 points. A big round of applause for Benisito. Now to our senior category, in third place, Salailagi Kolinisau, 47 out of 50. The race for second and first, another close one. Difference of 0.5. In second place, Conrad Sito, 49.5. And our winner for the senior secondary category, scoring a possible full mark 50 out of 50, Grace Lemba. And can we have the junior category, Losalini Matavesi? Oh, sorry, senior, Losalini Matavesi. Waisake Kolinisau. Mika Vave. Amena Matavesi. Seliasi Matavesi. Henrietta Matavesi. Filimoni Kolinisau. Tewa Kolinisau. Sa vakalevu kemuni na turaga kei na marama sa mai cava i kea na neirau itavi vata kei na matau sa i na vakalevu na vakarorogo, na vakalevu ragone na veitavi nikua. Na vakatubu ni tamata sa i sara. Vinaka ni bera ga ni na vakacavari tiko na noda soqo ena yakavi nikua. Au via taura na gauna oqo meu cavuta na neimami vakavinavinaka levu sara ena vuku ni soqosoqo ni kawa iTaukei e Viti Aotearoa, ena vuku ni lotu New Life, turaga na italatala. Kei keimami taucoko sara na ivakarorogo tiko na yakavi nikua ena vuku ni macawa eda lako curuma. Kei na ulutaga era vakaitavi tiko kina na luveda, me keimami cavuta na neimami vosa ni vakavinavinaka levu vei kemudrau na wekai keimami vakadra, vakavanua, mai na nomudrau vanua vakaturaga. Rau dui cavutu mai kina na kena yavusa vakaturaga. Ena kena ilavo tabu, lavo tabu vakaturaga, keimami sa vakatulou saka kina me keimami cavuta na neimami vakavinavinaka levu. Ni rawa ni soli tu na nomudrau gauna, na rawa ni drau tiko na yakavi nikua ena vuku ni veisureti a gole yani me da mai qarava vata na itavi ga e sa vakarautaka oti tu na Kalou ena dua na gauna makawa sara, me vaka na dina ni nona vosa. Me da kunekunetaki na kete i tinada, sa vola oti tu na Kalou na veika e baleti keda, noda veisiga. Sa matata tu vua na Kalou. Nikua eda mai vakayacora tu ga na veika sa tuvanaka oti tu na Kalou. Ni rawa ni da mai vakabulabulataka, da rogoca tiko na veivosa eso, na veivakamacala eso. Sa nuitaki ni sega ni cava ga i ke, da na vakarorogo ga oti. Na veika eda sa rogoca edaidai, na kena maroroi na noda kaiviti, na noda kawa iTaukei, na noda vanua, na vanua eda boletaka, eda na dau lako, meda na dau vosataka, meda bulataka ena noda loma sara ga ni vale. Vaqaqacotaki, vakamareqeti, maroroi vakavinaka, baleta ni tu vata kei na kena itovo. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu, drau tiko kina na wekai keimami vakadra, vakavanua. Ni rawa ni drau solia na nomudrau gauna. Sa mai gusu saka tiko ni soqosoqo ni kawa iTaukei e Aotearoa, soqosoqo tale ga ni, ena vuku ni lotu, New Life. Kei keimami kece sara na veiwekani ena yakavi nikua na vakavinavinaka levu. Vei kemudrau tale ga na itokani drau lako tiko mai na Ministry of Pacific People. Thank you very much for being here today. Kila ni so tale tiko ga na iyaya era sa vakarau kauta tiko mai me ra mai vakayayataki kina na luveda. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu kemuni na gone, kila ni sa balavu noda tiko. Eda sa na tucake ga me laga na noda sere ni matanitu. Laga tiko ga na kena vakaviti. Ni bera ni da qai laga na kena vakavavalagi, ni bera ni da qai soli tale tiko na gauna vua na turaga na italatala. Ni kila ni bera tale ga, au na vinakata tale ga me cavuti na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu kemudou na komiti. Tau Ruve, vinaka vakalevu na kena tuvalaki na porokaramu na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na mai veitokoni vei kemuni kece sara, da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni veika e vakarautaka tiko na noda bula. Kerea ga meda tucake vata, da lagata vata na noda sere ni vanua, ni bera ni qai soli tiko na gauna vua na turaga na italatala me na mai vakacavara tale na noda soqoni. Au kila ni dua tiko beka na wai katakata lailai tale ga sa vakarautaki tiko. Kevaka ni rawa ni da qai yadua tu na bilo ti, ni vosota ni sega ni levu na ka e vakarautaki. Au nuitaka ni da na lako, da maroroya na ka me maroroi. Talanoataki na veika e dodonu me talanoataki. Vinaka sara vakalevu. our voices ring, we cry for Fiji, ever Fiji, and then far and wide the land of freedom, hope and glory, to endure ever before. May God bless Fiji forevermore. May the Lord bless you and keep you. May his face shine upon you and be gracious to you. As we are being reminded in Matthew 28, to go and we make disciples of all nations. May you all remember and always remember the presence of the Father, the Son, and the Holy Spirit as you walk in and out with faith and share the love of Christ to the whole world in your language. And every children of God says, Amen.